Opisyalan nga inawat ti LGU tayom iti panangidaulo ni Mayor Glenn Eduarte ti bunga ti nasayat a serbisyo da manipod Department of Interior and Local Government. May sa aledwol ana instalar iti sangwanan ti munisipyo manipod Seal of Good Local Governance Incentive Fund ti napataod gapu ti panakairaman da nga SGLG awardee iti tawen 2024. Ti ledwol tigserbi nga rangtay iti komunikasyon ken transparency iti opisina ken ti umili. May sa dato nga simbolo iti ilitay nga tayong may kan tayo iti mas clearer wenno mas napimpintas wenno nadardaras nga pakakitaan digiti apo nga kakilyan tayo no anyaman iti mas pampaspasamak iti lokal na gobyerno. Dato ikit may isang informasyon nga nalawag digi kayat tayo nga programa wenno kayat tayo nga ipawaragawag kinyada no momento nga pagkasapulan da. Kagiddan ti panang inaugurar ti LED wall, baklay daytoy ti responsable a panagusar. Ngarod, kinari ti DILG, dagiti opisyal ken empleyado iti ili, nga iti LED wall ti mangisarming kadakwada kas public servant. Let it be a platform that informs rather than confuses, inspires rather than distracts, and represents the values of integrity, accountability, and excellence in governance. May we use this tool wisely, not just as a display, but as an instrument of good governance and genuine progress. Ti aktibidad ket pamaneknek iti innovation ken progreso iti ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.